Кудымкарын чулӧтчис «Парма» нима газеталӧн козиннэз вылӧ окружнӧй легкоатлетическӧй эстафета. Кыдз спортсменнэзлӧ, сідз и болельщиккезлӧ эта луныс кольччас тӧд вылӧ дыр кежӧ ассяма погоддєӧн да забеггезӧн. Вермасьӧм йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. «Парма» нима газеталӧн козиннэз вылӧ эстафета чулӧтчис эшӧ война вотӧдз. Нельки страна да Кудымкар понда сьӧкыт годдэзӧ некӧр эзӧ вуджӧтлӧ нето кольлӧ мӧдік год вылӧ. Эстафета отир понда пыр вӧлі югыт праздникӧн. Вот и таво сія эз кольччы бокын. В этом году легкоатлетическая эстафета на призы газеты «Парма» проводится в 75-й раз. Мы рады тому, что молодежь поддерживает традиции, заложенные их предками, что они также стремятся к спортивным высотам, добиваются хороших результатов, участвуют и в российских, и в международных фестивалях, конкурсах спортивных. Традиционнӧя эстафета чулӧтчӧ куим группа сьӧрті, кытчӧ пырӧны школаэз, шӧрӧт велӧтчан заведеннёэз, районнӧй командаэз. На сегодняшний день город Кудымкар представлены 9 команд, будут по различным группам. Кудымкарский район 5 команд, Юсьвинский район 4 команды, по две команды Кочёва и Юрла, Гаины одна команда, но вот, к сожалению, нету команды у нас Косинского единственного района. Ошибскӧй школа ӧктӧм эстафета вылӧ медвына спортсменнэсӧ. Ны лыдӧ пырисӧ и Оля Оксанакӧт. Просто петаим тренируйтчыны ӧтпырись, мӧдпырись, потом заметил тренер, что миян эм достоинство повышать свои как успехи, и попали в команду. Нылочкаэз надейтчӧны пырны вит медбур спортсменнэз лыдӧ. Этасянь котӧртны пондасӧ быд вынісь. Парад коста спортсменнэзлӧ кӧсйисӧ бур туй и нельки быдкодь ситуацияын котӧртны финишӧдз. Погода синнэз вылын чожа вежсис. Медодзза гымалӧм, а одзлань зэр. Нельки вот этшӧм погода, тӧра зэрӧн, отир всё равно видзчисьӧны стартсӧ, медбы поддержать спортсменнэсӧ. Старт сетӧм. Спортсменнэз быд вынісь гӧппезӧдз котӧртісӧ сідз колана победа дынӧ. Зэр немымда эз мешайт нылӧ дорйыны ассиныс командаэз. Натьтӧ, эшӧ некӧр эз видзчисьӧ сэтшӧм бура награжденнёлісь часть. Молодцы, ура! Тавося легкоатлетическӧй эстафета кольччас казьтылӧммезӧн дыр кежӧ. Спортсменнэз эшӧ ӧтпыр докажитісӧ отирлӧ, мый некытшӧм препятствие оз мешайт победа босьтӧм понда. И ась кӧть погода вӧлі умӧль, но отир кыввез сьӧрті эта луныс всё равно вӧлі гажа праздникӧн. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, Вести Кудымкар.